Bem-vindos a podcast Fidju Fiticera. Pa quem ka conxe, nha nome é Karen Pacheco, nhos ta txan na Insta como arroba eu Karen Pacheco, arroba Fidju Fiticera. Ami é badia di praia, fidju di mãe cubana, pai di Santo Anton, carioca di alma e mãe di dos gatas. N sta li pa nu fala di asuntus ki é txeu tabu na nos sosiedadi kabuverdianu, tudu ki ta envolvi rasa, jéneru, seksualidadi, klasi, sentimentus, rilasionamentus i alguns fofokinhas pesoais. Nhos fika li pa más un epizódiu. Hello pessoal, bem-vindos a episódio número 10. Finalmente, dja N tra es kuza li di nha boka. N sta ansiosa pa N txiga es episódio. Ka nada di spesial di episódio em si, ma é di txiga númeru 10, bu sa ta intende? É ki as vezes nu ta tra uns projetu di papel i bu ka ten noson di kantu trabadju ku ten ki ta faze pa bu txiga, pur izénplu, na episódiu númeru 10 del i N sta super filis di sta li ta fala ku nhos i di ser un kanal, né, ki kada vez más N ta konsigi txiga na más algen. N ta spera ma o kuantu antis, du nada, du neida, un episódiu di meu ta viraliza. Pa nu konsigi kontinua, pamodi xa N fla nhos, pa komemora, né, é désimu episódiu, ten pensa si, ai, N podia panhaba kes rekorti ku midjoris mumentu, kes más engrasadu i no se ke, i faze un un vídiu super engrasadu, no se ke. Minis, undi ténpu go? Ami dja N aseita Ma nen tudu ideia ki N ten N sa ba konsigi pô-l na prátika pamodi é un algen ta faze. Nton asi, N sta super, N sta ta xinti txeu realizada, N sta super filís di pode sta ta faze kel-li, di konsigi sta ta leva-l adianti. Ma un algen ta faze tudu kuza, minis, é super kansativu, é ta da-m txeu trabadju. I asi, na nha sonhu é pa ki na un dia N konsigi leva-l pa un kuza maior i ten ekipi, algen ta edita, otu algen ta monta, otu algen i kamera i non sei o ke, i nu sta li é pa sunha, nton mi N sei di sunha, N ta sunha altu. Mas enfin minis, N ta spera ma nhos simana kumesa kanpion, ami di meu kumesa mas o menus si na kel pasu lentu, na kel pasu baka, ma di onti pa oji dja dja N ajiliza, no kazu oji ki N sa ta grava é kuarta-fera né, mas enfin dja N konsigi ajiliza i tal i konsigi organiza pa kumesa simana. Bon, pa N ka stika txeu tenpu li, Xa-m entra na asuntu ki N kre traze oji pa li, ki é detox. Kuzê ki nhos ta pensa óra ki nhos fladu detox? Kuzê ki é primeru kuza ki ta ben nhos na kabésa? Eu xutaria suku detox, dieta detox, un dieta pa linpa korpu, pa linpa toksinas. Até mesmu izersisu fiziku né, el ta djuda txeu a faze es linpeza né di toksinas i tudu más, pa nu tra tudu inpurezas di nos korpu. Sô ki óra ki nu ta pensa né na parti fiziku di realmenti di bu linpa bu korpu di inpurezas, di bu tra kuzas di bu korpu ki ta faze-u mal né, pur izénplu konsumi ménus kumidas gordurozu, frituras i konsumi más verdura etc i tal. É inportanti tanbe nu pensa na detox sosial, xa N txoma-l si, di bu tra kuzas di bu vida, di bu linpa kuzas di bu vida ki ka ta faze-u dretu pa bu dia-dia. Ami a favor di pensa nun detox jeral di tudu kuza ki pode sa ta prejudika-u, di tudu kuza ki pode ser tóksiku pa bo. Nton, sin, kumida, kuzas ki bu ta konsumi, kuzas ki bu ta pui dentu di bu korpu i tal, i kel-la é super inportanti. Má tanbê é inportanti bu spia kuzê ki bu ta konsumi na redi sosial, anbientis ki bu ta frikuenta, amigus ki sta na bu vólta, amigus ô nau amigus. Anbienti familiar, si kel-la ta faze-u dretu ô nau. Mi N ta atxa ma tudu kel-la algen ten ki ta pensa, pamodi sinau ka ta adianta di txeu kuza. Bu ta faze kel detox más superfisial i kel más profundu mésmu bu ka ta faze. I kumesandu pa redi sosial, kada vês más nu sta ta obi pesoas ta fala sobri kel-la, né? Tipu, ah, N sta da un ténpu di redi, ah, N sta N sta tra aplikativu, N sta ta diminui ténpu di uzu i tudu más. I xa fla nhos, pa mi é un difikuldadi enormi pamodi N ta trabadja ku redi sosial, ma N ta xinti, N ten stadu ta xinti kada vez más vontadi di sta off, sa intende? Nton, N fla ok, dja bu sabe ma é un trabadju ki bu ta faze, poi bu ténpu ku ta fika la, tudu ben ki ka so trabadju, obviamenti N ta fika la na nhas fofoka, na nhas kuza, na odja konteúdus tanbe. Ma bu ten ki ta poi un ténpu pamodi sinou di fatu N ta fika ta xinti ansioza, né? É kel-la ki pa mi sa ta jera-m kada vês más, más ansiedadi pamodi é txeu informason a tudu ténpu. Nton, ten txeu pesoas ki N ta sigi ma N ta N ta tene silensiadu asvês pamodi ka kontiúdu mutu ki ta interesa-m. Tipu, di fatu diminui númeru di algen ki bu ta sigi ô peloménus kuzas ki ta parse-u na téla pa kuzas ki di fatu ta interesa-u. N sabe ma na kel meiu la tanbê ten, sei la, família i amigus ki asvês bu ka krê da unfollow, ma talvês kel kuza ki sta ta parse-u la é ka é ka tãu interesanti pa bo, ô nton é ka sta ta akresenta-u na nada. Silensia. Tenta diminui, acho ki é txeu inportanti di fatu nu tenta diminui kel konsumu, kel kel scroll na tela, kel sai di li bai pa kel otu, tipu nu sta oji né, xa fla si un algen, un jóven atual é ten pelu ménus insta, é ten tiktok, é ten. Twitter ta dipende di undi ki bu sta pamodi Twitter na Brasil gosi sta blokiadu. Kuzê más? LinkedIn, ai minins forti N ten dificuldadi ku LinkedIn, ma ok dexa kel-li pa otu óra. Face pa ken ki ta uza i pur aí vai. É txeu redi sosial i pa kada redi sosial bu ten un perfil diferenti. Kel-la N pode fla nhos pa spiriénsia própria. N baxa TikTok há dias né pa N konsigi leba konteúdus di podcast pa la i non só di podcast, tanbê di viajens i tudu más. É un perfil konpletamenti diferenti, ou seja, N ten ki ta asumi otu persona na TikTok, inda más mi ki sta na na un kuza más di djob. Nton na kada un é un vertenti diferenti, é un fala diferenti, forti kuza ki da-m ansiedadi, N fla, yo, é txeu kuza pa algen da konta, fora bu vida ki dja bu ten. Nton tipu, é pode ser tóksiku pamodi kuantidadi di kuzas ki nu sta ta konsumi, Fora konteúdus ki é tóksiku pur si só. Você entende? É txeu diskursu di ódiu, txeu kuzas ki ta da-nu gatilhu ki nau nisisariamenti é un diskursu di ódiu, ma é algun situason ki dja bu vive i ka tive un alerta gatilhu, bu entra bu oi kel kuza dexou mal, enfin. É é notísias mariadu, nton nu ta nu ta konsumi redi sosial tanbe, nu ta sigi txeu pájinas di notísia i tudu más. Infilismenti mundu ka sta sabi, nton é notísia mariadu ténpu interu. Ki mi N ta atxa ma sin é inportanti algen sta antenadu, algen sta ta akonpanha né notisiáriu i tudu más, ma tanbe N ta atxa bon nu manten na ekilíbriu, bu sta intende? Bu sta informadu di mundu i tudu más pamodi si bu sta di odju tapadu bu ka sabe kuzê ku ta faze, bu ka sabe nen mo ku ta difende bu kabésa, ma tanbe é inportanti nu filtra, bu sta ta intende? Pamodi sinou é kel é kes tipu di kuza la ki nu sta ta konsumi 24 óra pur dia i ka ten komu kel-la ka ser tóksiku. Nton, N ta atxa txeu inportanti sin algen kumesa ta faze detox di redi sosial, kada un dentu di se posibilidadi. Ami parse-m sen podeba gósi li N staba low profile, N staba sei la, un anu sen redi sosial. Mintira, un anu nunka fika, ma N ta panha uns mês, ku serteza. Otu pontu inportanti ki N ta atxa, kiston di amizadi. É ka tudu algen ki é bu amigu, é ka tudu algen ki bu sta ki sta di bu ladu ki krê bu ben, é ka tudu algen ki sta di bu ladu ki sta ta fala-u kuzas, né, ki ta pô-u pa riba ô kuzas ki sta ta agrega-u. Ten, minis, ten ten amigu ki é ka amigu, é koléga, ten amigu ki nen koléga ka é, ten algen ki é bu inimigu própi, tipu asi, algen ki sta di bu ladu ta finji ma é bu amigu, ka bu amigu. Ma xa N ka nen leva-l pa kel stremu la. Ten kolégas, né, ten amigus, entri aspas, ki nhos ta sta djuntu é sô asnera ku na vida di algen ki nhos ta sta. Ah Karen bo é hipókrita pabô bu gosta di fofoka. N gosta di un di un di un kafé i uma boa fofoka. Ma si bo bu tene amizadi ki úniku kuza ki nhos ten en komun, úniku kuza ki ta liga nhos é vida di terserus, é para alén di para alén di fofoka né, para alén di komenta kuzas di otu algen, es sa ta papia mal di otu algen, si é sô kel-la ki nhos ten en komun. Ten algu di eradu ku nhos. N sa ta fla na kel otu algen pamodi já já N ta txiga na kuzê ki detox di nos kabésa tanbê otu óras. Ma tipu, si bu ten amizadi ku un algen ki sô é sô kel-la ki el ta leba pa bo, sô kel-la ki el ta dizagrega, kara, ka ten kondisons. Ka ten kondisons. Nhos sta la dia interu é ka é ka papia di un kuza di sonhu, é ka fala di bu kabésa, di dizabafa, di nhos troka un ideia, un kuza más. adultu más konsienti di fala kuzas di dia-dia, diskuti algun asuntu inportanti, di di sei la, di di fala asnera tanbe, di ri un bokadinhu, di faze un fofokinha, ma un kuza, sa intende, báziku la sin, dja sta prontu, vida ki segi. Si tudu ki nhos ta faze é fala mal di algen, ô si é un amigu inda ki ta fika ta ribaxa-u, pamodi ten amigus asi, ten pesoas, amigus nau, diskulpa, ten pesoas asi, kel-li é ka amizadi, ki pa es xinti dretu es ten ki ta fika ta ribaxa-u tudu óra ô ta kauza-u gatilhus ô ta fika ta toka-u na asuntu. Bu ta intende kes algen ki ta fika ta. ta sabe asuntu ki é un prubléma pa bo, é un inkómodu, el ta fika ta ta tokau na kel asuntu la, ô ta fika ta traze-u kuzas antigu, ah un é fulanu, ah nau sei u ke, ô tipu ta fika ta alerta-u di fofoka sobri bo pamodi el kre bu ben, é mintira, é ka kila, é ka kila, pode ten algen ki é so intriga ki es kre faze. Ago fla-m, mo ki bo bu sa ta faze un trabadju na bu kabesa, psikolójiku, spiritual, tudu kuza, daí bu ta bai bu ta sai ku kel algen la ku ki inerjia ki bu sta ba txiga kaza? Ku ki inerjia ki bu ta volta? Ka ten komu ka ser tóksiku. Nton detox meste ser fetu tanbe ku pesoas ki bu ta sta ku el, amizadi, odja anbienti di trabadju tanbe, pamodi tipu. Bu é obrigadu trabadja, xa-m fla si, bu ten ki ta bai la, bu ten ki ta trabadja i tudu más, konvive ku kes pesoas, má nhos ka obrigadu sai pa ba almusa djuntu, nhos ka obrigadu finji ninhun amizadi, nhos pode trata kunpanheru a nível profisional i tipu idukason i tal, trankuilu, bon dia, boa tardi, boa noti i tal, ah sin, ah oi, meste di kel kuza i tal, ah nu ba faze runion ki óra ki bu pode. Na jentileza i tal, ma nho bu ka meste forsa amizadi ninhun, pamodi dja N oja txeu pesoas dentu di lugar di trabadju ku kel fronta la, N kaba di lenbra li, txeu pesoas, inkluzivi mi, du tipu, ah N meste ba almusa ku kes pesoa pamodi, sei la, nha xefi ô nha kolega i tal. Ta atxa si, ten ten iventus ki di fatu é más fastentu di bu nega, ma na primeru iventu, na primeru okazion ki bu sabe ma é un kuza ki ta da pa bu fla nau, ku un pesoa ki bu ka kre sta ku el, ka bu bai. Mi N ta lenbra kandu N ta trabadjaba na nha antigu inpreza, tinha txeu minis, tinha txeu kolegas ki ta ba saiba pa almusa djuntu i tal, asves dentu di refeitóriu di inpreza ô na otu ristoranti. Ami N ka ta baba, N ka ta baba, N ta fika ô na nha kantu mi sô, pamodi txeu ves N gosta di almusa mi sô, ô N ta txomaba algen ki N gosta del pa nu konversa, pamodi Mi N ten un óra déntu di kel novi óra, né? Déntu di, pamodi é oitu óra di trabadju más un óra di almosu. Déntu di kel novi óra N ten un óra pa N sta rilaxadu pa N ka fala di trabadju. Agua mi é obrigadu a sta ku algen ô ki N ka gosta ô ki N ka ten nada kóntra, ma sa ba fika ta fala di trabadju, kre. N ka kre, N ka kre, kel-li é momentu di nha pas. Aí kuzê ki N ta fazeba? É, N ta lebaba móvel pa refeitóriu, N ta fika ta oia algun séri, algun kuza si, na nha momentu, na nha. Nen escuta e tal, ou nton ma un fla, ou muitas vezes aí kada kenha ta fika ta pega un mesa, minis fulanu e tal ta fika nun mesa, kes otu ta fika na otu, e dja sta kada kenha por afinidadi, bu sa ta intende pamodi ki kuze ki ka ta da é pa N faze kuzas ki é kontra kontra kel ki mi N kre pa N faze e kela é un kuza ki oji eu me rekuzu. E sima N fla N ta intende sin ma nu ten obrigasons, nu ten Ten txeu kuza ki nu ka ta gosta di faze, ma nu ta faze pamodi enfin é trabadju tudu más. Ma si N fla nhos ma ma maioria di kuza ta da pa nu fla nau é si. Ta da pa nu fla nau, maioria di kuza ta da. É é kiston é di nos nu kumesa ta poi kes limiti la, nhos ta intende? Otu kuza mutu inportanti, ah família. Ah Karen, família, ma é sangi, é timor, é não sei o quê. Si bu ten kel tiu, kel tia. ki sénpri foi tóksiku ku bo, ki sénpri azukrinou bu vida, ki bu ka krê ba se kaza ba almusa, ka bu bai. Ami nton, gósi li é é pa N kanseladu pamodi N sa ta fla kel-li, ma mi, minis, ami N ta preza nha pas más du ki tudu. I kel-li é ka nen indireta pamodi gósi li pur akazu N ka sa ta lenbra di ninhun tiu ku tia, di ninhun parenti si. N ka sa ta lenbra di ninhun família si ki N ten prubléma a pontu di N ka bai. Má si tivesi, N ka ta baba. N ka ta baba. Ah, N ka krê ten relason, N ka krê fala ku es primu, ku es prima, enfin. Pamodi ta faze-m mal, pamodi N pasa pa un trauma. Olha, alvês irmon, irma, alvês mai ku pai. É isu. Nhos sa ta ben fla ma nhos ka konxe kazu di ningen ki, tipu, ka ta pâpia ku se irmon, ka ta pâpia ku se irma? Ki ka ta fala ku se mai, ka ta fala ku se pai, sa ta intende? Nton asi, e, mi N ta atxa ma kada kazu é un kazu i pesoa ki ten ki ta avalia te ki pontu kela é bon pa el, é mal pa el. Ami N ka pode txiga na ningen pa fla si nau, pamodi tudu algen ten ki ta papia ku se mai, pamodi tudu algen ten ki ta papia ku se pai, pamodi irmon, nuse ke. Agora si algen vira fla-m si N pasa pa un trauma na infansia ki pa data di oji N ka supera ô é algu ki nunka N ka sa ba supera i ka ten komu N konversa ku es algen li. Bu sa ta intende? Nton mi N ta atxa ma kada kenha sabe undi ki sapatu ta perta-l. Bu sa ta intende? É ka mi ki ten ki ta. Ah, pamodi, né, mundu é mutu lindu, i família, ai, i família, né, é kel ki sénpri sta ba sta di bu ladu. É ka tudu família ki sta ba sta di bu ladu, é ka tudu família ki ta apoia-u, é ka tudu família ki ta ki ta pô-u pa riba. Mi dja N oja txeu kazu di irmons ki para di pâpia ku kunpanheru i N ta da nhos kuazi sertéza ma ba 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 es tudu dôs móre es ka sta ba fala ku kunpanheru i es sta ok ku kel-la. Ok nu sintidu di tipo é xatu ningen ka ta skodje tipo ah N ta gosta di tinha un irmon i N ta kre pa nu briga dipôs ki nos mai móre daí pa nu ka fala ku kunpanheru ningen ka ta ka ta skodje kel-la bu sta ta intende so ki minis vida ten di kel-la nton si es sa ta kusta-u bu pas si bu sta na mésmu anbienti di kes pesoas né variadus li di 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 bu família si sta na kel mésmu anbienti la ta kusta-u bu pas ka bu sta. Si bu meste para pâpia, para pâpia. Si bu meste sinplismenti frekuenta ménus kel lugar, pamodi kel-li é un kuza ki ta kontise txeu, tipu, Nau, N ta N ta da dretu ku nha mai até sértu pontu, pamodi, sei la, si nu kumesa ta oia dimás, nu ta kumesa ta briga. Enfin, izénplus variadu li. Si é kel-la ki bu meste faze, faze. Ka bu forsa bu kabésa nada pamodi bu é obrigadu, pamodi família, é ti é ti móre, tal. É ka si. É ka si. Tudu relason é konstruson i di família ka ten komu ser diferenti. Tantu é ki, pur izénplu, ami nha vida interu N konvive más ku família ki é ka di sangi du ki di sangi, pamodi nha mai é imigranti, nha mai é kubana, nha pai é di Santanton, nton txeu bês N ka tevi kes primu di sangi pur pertu i tal. Nton família é konstruson, ami N tevi txeu família ki ka ki ka éra di sangi, bu sa ta intende? É konstruson. Di mésmu manera ki bu ta konstrui, bu pode diskonstrui si é un família ki ka ta faz sintidu pa bo, pa motivus fórti pa bo, bu sa ta intende? I klaru ki kel-li é ka un apoiu a sinplismenti, ah, nhos tudu algen para pâpia ku se mai ku se pai pamodi, sei la, nhos dizintende un dia na vida. Klaru ki nau. É, mi ta atxa inkluzivi é di kes relason más inportanti ki ten, óra ki bu ten un bon bazi. Ah, sénpri N tevi apoiu di nha mai, sénpri N tevi apoiu di nha pai, N ten un família txeu prezenti, N ten un família ki ta apoia-m txeu, nton pur aí N ka ten undi kexa. Nton kel-li é di kes kuza más maravilhozu ki ten, má nen sénpri é ka si, nu sabe ma nen sénpri é ka si. Nton na kes kazu la N ta fla-u, si bu meste faze un detox, faze. Agora, mutu N sa ta fala di otus pesoas y anbientis, redi sosial etc. Ma inportanti tanbe nu pensa na nos kabesa, né? Nton ami txeu vez N ta dexa di frekuenta anbientis. Es ultimu anu propi sa ta ser un detox di txeu kuza pa mi. Tipu, tevi ten anbienti ki dja N ka sta frekuenta mas pamodi N ka gosta di di kel di kes pesoas ki sta la. N fla, kara, pa ki ki N sa ta frekuenta un lugar ki N ta fika so ta kexa, ah pa N ka gosta di fulanu, pa fulanu ta spia-m ku rostu runhu, no sei ke i tal. N ka é obrigadu. I asi, so un parêntizis, ami N ka ta da dinheru na lugar ki N ka gosta. N ka ta da dinheru, N ka kre, N ka kre, N ka kre faze kila. Voltandu, pesoas ki sta di bu ladu, algen ki bu sta ta anda ku el, tanbe é otu kuza ki di uns 4 anu pa li muda txeu na nha vida. Nton mi oji é un pesoa ki N ta faze txeu filtru di algen ki N kre anda ku el. Independenti se é só un kolega, se se é un amiga, se é un grandi amiga, bu sa intende? É, tudu kila N ta faze. É inportanti bu ten filtru na vida pamodi sinon fidju bu ta bai ku kualker un. Ma tanbe é di strema inportansia nu spia mo ki nos kabesa sta i nu faze detox. Izenplu di pensamentus. Ki pensamentu tanbe acho ki kuzas ki nu ta pensa, kuzas ki nu ta fala é txeu di anbienti undi nu sta. Eu acho ki si ora ki bu konsigi faze un detox di bu meiu i di kuzas ki bu ta konsumi, bu ten un rezultadu ku kila tanbe. Nton en tezi dja bu sa ta faze un bokadinhu detox kuze ki sta na bu kabesa. Só ki as vez nu ta pega txeu nos kabesa na reklama di tudu kuza, di tudu algen i tal, i nu ka ta obi kuzas ki nos mê nu ta faze. Nton si bo é un algen ki sta konstantimenti ta instiga kel reklamason ténpu interu i ta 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 i ta fika la ta ta instiga tanbê kel remoi, remoi pasadu i não sei o quê, ka adianta bu sta na un spasu trankuilu, faze bu masajen, konversa ku pesoas, lê kuzas bon i tal. Si bo mesmu bu ka sa ta faze bu parti, bu sa ta intende? I minis, ka nhos atxa ma é fásil tanbe. Ami é kiston di reklama, ami é a favor di nu reklama senpri, ma N ta atxa ma reklama ta tra-nu di lugar tanbe. Reklama i faze, né? Mas asi, óra ki bu sta ténpu interu, ténpu interu sô ta manda bóka di kumesa dia ba fin, kara, ka ten ipótisi. Tipu asi, mi ajuda txi ajudá. Pamodi kel-la e ta sobrekarega-u própi, bu ta kumesa ta xinti pizadu, bu sa intende? I asin, ami é di kes algen ki más N ta reklama. Nton, asvês, óra ki N oi ma N sta di interu, si ta fla, Karen, pelu amor di Deus, tipu, da un ténpu. Da un ténpu, kirida! Remoi pensamentu, Ya, Karen, modi ki algen ta faze pa para? Olha, N krê sabe tanbê pamodi mi N ten un prubléma ku kel-la. N ta fika ta remoi, N ta remoi, más N remoi, N ta entra na bedi pamodi bu ta kumesa ta Tipu, bu sta ta konsumi kel kuza dentu bu kabesa, bu sta ta bai na pasadu, bu sta bai na pasadu i pensa na futuru i no se ke, bu ta kumesa fika ansioza i tal, mo ki bu ta fika trankuila? Ka ten komu bu fika trankuila. Kuzas ki pudi djudau é meditason, obviamenti ne, terapia, skrebe na diáriu, tenta substitui kes kes kel rimoi pa otu kuza, bu sinti na, sta rimoi txeu, ok, ba faze otu kuza. Pamodi kel rimoi alvês bu ta fika ta tenta várius kaminhu diferenti pa ter fetu algu ki bu rapende ô ki bu atxa ma bu bu sa ta xinti kulpadu i tudu más. Tenta substitui kel-la pa otus kuza pamodi di fatu ten kuzas ki nos mê nu ta faze, nos mê nu ta poi nos kabésa pa baxu. N ta kustuma fla ma ami si algen ben ben pô-m pa baxu, e txiga tardi pamodi ami N ta poi nha kabésa primeru. Nton asves N ta fla si, kara, abo é algen más tóksika ku bu kabésa ki ten. Nton txeu ves N ta vive un relasionamentu tóksiku ku nha kabésa. Nton di novu, ka adianta N faze linpéza na tudu árias di nha vida, blokia algen, silensia algen, ka adianta nada di kel-la si mi mésmu N ka sa ta djuda nha kabésa, si mi mésmu Ó ki txiga na fin di dia, inbês di N da nha kabésa kólu, un abrasu, un auto-abrasu, N sta la ta fla, Ah, dja bo, dja bu ka konsigi faze, abo é bura, abo é prigisoza, abo nu sei kê. Sa ntende? Nu ten ki ta ser más jentil ku nos kabésa. Nton, asin, nu dizintoksika di nos kabésa primeru. Dipôs nu spia pa fora. I mi N ta atxa engrasadu óra ki N ta oia algen ta fla si, pur izénplu, Fulanu di tal dana ku kel otu la, aí el pega e blokia-l. Ah, infantilidadi, ah, nu sei ke, pega blokia, da unfollow. Minis, si ten kuza ki txoma ki ki txoma maturidadi di bu intende, ah, maturidadi di bu intende ma bu ka kre sigi kel algen ô ma bu ka kre ten kel kontatu, sei lá, blokia na Insta, na WhatsApp i tudu más. Maturidadi pa karalhu! Pamodi kel-la, sinplismenti bu sta ta fla, ami N ka kre, pamodi N xatia ku el, ô pamodi sinplismenti N ka kre odja, N ka kre kunpanha se vida, el ta faze-m mal, nu dana dretu, ma tipu, N ta dizeja-l tudu di midjór, ma ka ta da pa N ten se kontatu li, pamodi sinon, sei lá, ta pô-m ba manda mensaji, ô N ta fika ta oia story, N ta fika ta atxa ma el ranja otu algen, ki seja. Ki ta inporta é bu sta en pas. Nton, si pa bu sta en pas bu meste muda bu kaminhu, bu meste blokia, ami é a favor di kel-la 100 pur sentu. Blokia! Blokia! Anu foi 2018 kandu foi primeru mos ki N blokia, pamodi nu kazu el éra ben tóksiku pa mi. Kara, minis, N xinti un alíviu i kel alíviu e toka-m na txeu parti, alén di ki, tipu, N korta, pamodi pa mi kel blokia el é, el é txeu sinbóliku, é tipu si, é komu si di fatu N sa ta korta kontatu ku kel pesoa, N sa ta korta, né? Ma ok, N pode disblokia i, i, i ka korta más, ma na nha kabésa apartir di mumentu ki N blokia, ki N tra N sa ta faze kel-la. I kel alíviu foi pamodi dipôs ki N blokia-l, N difende nha tézi i tudu más. I aí un amiga di meu fla si, Ah, kredu, bon serteza ma eu é kel post, kredu, abo maravilhoza, ta difende, acho ki N pô-bu un vídiu di mi ta fala i tudu más. N fla, nau, é ka odja pamó N blokia-l. Aí el fla, mintira ma bu faze kel-la! El fika di kara, el fika, pamodi acho ki el projeta se kabesa mesmu, pamodi el é un pesoa ki ten txeu difikuldadi na faze kel-la, pamodi kel ka blokia tanbe é un kontatu ki nu ta kre ten, né, kel porta entreaberta ki nu ta kre dexa, mesmu pa bu mostra ma bu sta midjor, ma kel-li kel-la. Minis, i minha alíviu foi justamenti. Ki e ka odja, N fase independenti kuze ki e atxa, kuze ki e ka atxa, N ka sa ta faze nada pa el, N ka sa faze nada pa ninhun boy odja. Nton tipu, ah, N poi fotu super gostoza i tal, e ka pa es oia ma N sa kanpion, e ka e ka pa nada disu, bu sa ta intende? Nton. É, kel é só un izénplu, né, di, di forma komu bu ten ki ta spia pa bo kuzê ki ta faz sentidu pa bo, independenti si pa kel otu algen é infantilidadi. Esse é prubléma. Inportanti é kuzê ki mi N ta atxa di nha kabésa i si N sta en pas ou nou. Nton, si é di blokia, nhos blokia. Si bu kre da unfollow na N ka se kenha pamodi, sei lá, ka sta faze-u sentidu más, Ah, ma daí ta graba. Meninas, ki importa é nhos, dja sta. Ma lembrando sempri na nos kabesa, nu tenta konsumi kuzas ku más kontroli, más ekilibriu, ku más konsiensia. Nu ten más konsiensia di kuzas ki nu ta riproduzi tanbe pur aí, pesoas ki nu ta sta ku el, anbienti ki nu ta sta. Nhos ten serteza ma vida ta midjora bastanti. Nton, beju grandi pa nhos i bon detox!